Nagaland adui ahoy Lahore region PRF along le aron repen pangthek thek thia tum long le ke pangthai alam ki pini ni phai crescer cap arkoya chiklo inquiry number Borjan constituency angkang lapen Lahore region forest bit keeper lo upper hatoka langtu gramsa arong pen Hazongpur Nagaland adui ahoy kedo Lahore region PRF keeper lo chinilor tami pangthek thek thia tum achiri longle ke pangthai mate land enclosure alam ki klang along Karbiang long land protection committee ayun ahok pet kachini chi aphan kahumri dam lapen manja forest central range abitung tami palidun si kangthai dang adim theklong si isi hini hemso hem tap chukim theklong si eviction tekang lo Karbiang long land protection committee kahumri dam ahut inut not aphan ta theklong ledet ajo clardak alam the long pon pedet lo lapen ning duk chipak lang pon lo lapuson sai lang nu ki klem nang ni kusi ninje pon lapena hok pet akang sai along nang ji kusi perang ke athen ninje pon lapen komat ne jong si kacherap chito atum duk ute aron ateng pen inside pon ji kusi kachiri pon news report Karbiang long TV9 newsต่อตั้งแต่ปีนี้ดักHazongpur lapen lang Tukamsa ahoy along pinan illegal encroachment tum ko piniasai ke claim na gipu pinan along de along pasur prin na join ni data long si pini ni tum na Karbiang long land protection committee abitung lapen manja foreign range dak Lahorian forest pene BRF kembang put pen stamin itu mana pelo pen sai dak sai asal sai no tamen itu ini mapan kek pan semeje bang lo nya tum stame tong sikot patemi head data long sinya tum las hai tame in bani lam cari thap sinang to sin tame bang lo pen nya tum da lokal tame seman tum pesau na pilo lang thap sin dam lo pen ahok lo adim ta penan ke pangthai do pen emek taktik ino taktik pustame dolo cha la bang so ke klem ko manai bang phu dak la bang kenyal tum bang tak tak dalo phi stame doji dak ne bhai ni tum ka chirap do tum ke ding tum jukok thai ma dak lokal ki tum in ban the muchor tum jukok thai mani mona tamen ya tum no na mara bang ke la so rong ni ke tak det mate la so rong ni ke pang thai pin ko matong ke pang thai ni lo so ba munjar bang tum tamat ke pang thek long na stame ni tum rita libji la pen pang thai bag ji la pen ni tum amun bang pu stame la so sai ke klem pot ni tum stame ne bag ji ni tum Karbiang long land protection committee hoi pen stame ni pen kan an pini nilitum Ladakh Nagaland border adim ke Kramsa rong lapen Hazongpur laso ahoy along Ladakh ke Lahorian PRF kaparlo Lahorian PRF kaparlo laso anampi alo Ladakh kumatum ne pangthai thek tum bahari angkang piaram paruhub lo lasi laso paruhub lo ma se paruhub ma laso pangthai ji pan seneli tum wang lo laso ke wang ahut Lahorian bit forest atum stame abitung pen wang se neli tum chetong lo lang litum me thang sai cheklem de kang lo neli tum kachini phan bor i lo te boy phis tame tiok phan da chetong de da yok neli tum labang pangthai de kang thek the da lo lasi Ladakh labang so along le puan along le ke me along komasi ke pek det bang ma la mani mana ke pek kali pelonte alang litum ta nang chiyok lulut ke hai heji la se badu sta me la so sai lang no bang ing to nang po bang so sai lang no bang ke ile tum Karbiang long padover nang ne lo pusini li chuning ri kang tu badu bang pu sta me athe long le ke asu wang ve lo ili munit atum si nang chan bom choji long le ke nang chan che lo la hai along le jong si litum bang aphan chipi bom pelonte mo eprang ile tum do thai se vedaji la se nilitum arji ding open ka julong takali nilitum tumi masik arjulong pase pini mana humri phit lo tong se kot pen te boy phit tame nilitum adi maklong nangeli apor bang ke da ke pini sunday pone pene badu ta ve
hok pet bang ini tum ke klar dak alam ko ma si ke claim ma ko son pe senai claim long pop ma kuna ka humri si ke bang lo na chini ji phansi te boy fish lam ini tum pina munit bang nang pang thek long le dat lo pasi nili kachuning ri kang tum bang ke dak te bok te ra ya tum kumat ma ka chini duna tum aba klar dak pa nang pa chini ji phansi chuning ri lo ka do